L'Église catholique fait mémoire de sainte Clotilde. Clotilde, future reine des Francs, naquit à Lyon vers 470. Son souvenir, dans notre histoire nationale, demeure attaché à un double événement, la bataille de Tolbiac et le baptême de Clovis. La tradition rapporte que Clovis, ayant invoqué en vain ses dieux païens, en appela au dieu de Clotilde quand ses soldats luttaient contre les Alamans. Ayant vaincu, le roi des Francs décida de se convertir. Fille de Chilpéric, roi des Burgondes, Clotilde est élevée à Genève. Bien que chrétienne, elle est demandée en mariage par le jeune Clovis qui est païen. On assure que ce fut, en cette période de barbarie, un mariage d'amour, plein de tendresse et de respect mutuel. Clovis autorisa le baptême de leurs enfants, puis se convertit à la foi chrétienne, recevant le baptême à Noël 496 à Reims, des mains de l'évêque Saint-Rémy. Ainsi le mariage de Clovis et de Clotilde et l'influence conjuguée de la jeune reine et de l'évêque sur le catéchumène, candidat au baptême, ont marqué l'entrée du peuple des Francs dans la religion du Christ. Le bonheur de Clotilde ne sera pas un conte de fées. Sa vie est traversée d'épreuves redoutables. Elle devient veuve à moins de 40 ans. Elle aura la douleur de voir mourir son fils Clodomir de manière abominable, puis de voir deux autres fils, Clotaire et Childebert, égorger les enfants de leurs frères. Blessée pour toujours dans son cœur de mère, la reine Clotilde s'enfuit de la cour et se retire dans la ville de Tours, pour trouver réconfort et paix près du tombeau du Saint-Martin. Enfouie dans la prière et le silence, soucieuse avant tout de rencontrer le Christ dans l'humilité, elle retourne à son Seigneur le 3 juin 545. Des reliques de la Sainte Reine sont conservées à Paris, dans la basilique qui porte son nom. Clotilde fut inhumée d'abord auprès de Clovis son époux dans une église située au lieu de l'actuel Panthéon. Clotilde est un nom d'origine germanique qui signifie gloire, Rhodes et combat, Hilde. Saint Clotilde, priez pour nous. Évangile. Qu'il soit un comme nous-mêmes. Alléluia. Alléluia. Ta parole, Seigneur, est vérité. Dans cette vérité, sanctifie-nous. Alléluia. Évangile de Jésus-Christ selon saint Jean. En ce temps-là, les yeux levés au ciel, Jésus priait ainsi. Père Saint. Garde mes disciples unis dans ton nom. Le nom que tu m'as donné. Pour qu'ils soient un, comme nous-mêmes. Quand j'étais avec eux. Je les gardais unis dans ton nom, le nom que tu m'as donné. J'ai veillé sur eux, et aucun ne s'est perdu. Sauf celui qui s'en va à sa perte. De sorte que l'écriture soit accomplie. Et maintenant que je viens à toi. Je parle ainsi, dans le monde. Pour qu'ils aient en eux ma joie. Et qu'ils en soient comblés. Moi, je leur ai donné ta parole. Et le monde les a pris en haine. Parce qu'ils n'appartiennent pas au monde. De même que moi je n'appartiens pas au monde. Je ne prie pas pour que tu les retires du monde. Mais pour que tu les gardes du mauvais. Ils n'appartiennent pas au monde. De même que moi, je n'appartiens pas au monde. Sanctifie-les dans la vérité. Ta parole est vérité. De même que tu m'as envoyé dans le monde. Moi aussi, je les ai envoyés dans le monde. Et pour eux je me sanctifie moi-même. Afin qu'ils soient, eux aussi, sanctifiés dans la vérité. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi Seigneur Jésus.